Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, tabi menyadi betemu baru kitai menyadi au aa ba cherita Kepulauan Borneo kitai cherita lama cherita klasik mega menyadi ke dambi aku ari bup Literature Borneo Literature Brew tu menyadi au pelajar Iban bup tiga. Lama bup tu udah menyadi munyi ku aku tang macham-macham mayuh cherita dalam bup tu. Ba tusun keterubah hmm cherita Balan Nyaring tu menyadi au. Nyadi Cherita Balan Nyaring tu ke diambi aku ari jerita tuai bansa Kenyah ke diau ba Baram kelia. Beketu ku cherita menyadi kitai ngepun ke ba tusun ke satu tu. Kenu ku jerita tuai bansa Kenyah deh ke diau dalam menua Baram kelia. Bisi rumah panjai siti nya ke beberita amat di menua nya. Tang ba bup tu nadai iya nulis nama rumah panjai nya menyadi. Rumah panjai nya endang enta didiri ke ba tebing sungai siti deh emperan. Manah emperan nya deh. Nang enta ari ili nyentuk ke ulu panjai rumah panjai nya kenu ku jerita suba. Nyadi nama batang ai nya ke disebut sida iya Aluh Emoh. Engka agi bisi kini diatu menyadi batang ai nya. Iya te nyadi tuai dalam rumah nya bisi orang bujang siku. Iya tu agi biak nya berani maya sereta manah ati. Nama iya Balan Nyaring. Nya iya nyadi tuai ba rumah panjai nya ketegal iya ke berani sereta manah ati. Taja pan iya agi bujang menyadi tai ama mentas enggau orang. Em reti nya tadi ketuai sida nya dia enda tak tuai endar ba umur iya. Semina disebut tuai laban iya ke ngempung rumah panjai sida iya. Nya alai nyu ngenang ke rambau nya deh. Tudah tuai Balan Nyaring tu tadi bisi betunang iya enggau indu dara siku ke bajik amat gamal. Sama bansa enggau sida iya mega menyadi bansa Kenyah. Nama indu nya dipadah ke sida ditu Bungan Lisu. Nama indu nya. Manah endar nama Bungan Lisu tu. Haa. Nya alai pengawa sida ba menua nya tadi endang tebaka pengawa orang bukai mega bisi nya bumai. Bisi mega begiga ke jelu lauk babas. Nesa kampung mega sida iya endang baka pendiau kitai ke bansa Iban mega. Kadang-kadang sida iya ngasu, beburu, mansai, nubai sebaka pendiau enggau kitai ke bansa Iban. Nyur pandak ke kitai cherita tu menyadi sida serumah ke udah kemas ngetau deh lalu nyimpan padi sida ke taun nya. Ooh bulih amat sida iya padi menyadi. Nyau ka apus pintu serumah panjai nya. Endang gaga amat ati ketegal ke bulih padi. Tudah tuai Balan Nyaring mega bekenya. Laban iya kendang tak kering ngereja pengawa enda ngantung tulang diri empu. Iya mega bulih padi sekumbang ke bumai setaun-taun nya. Nya alai timpuh pendatai Endur ari ke melah pinang laban timpuh aruh ari ke iya ke betunang udah panjai. Nya alai iya mega bepadah ngagai sida serumah endur patut iya ke mebelah pinang jadi enggau indu ke benama ti nya tadi neh Bungan Lisu. Nya meh orang lalu ditesau iya ngambi ke sida serumah da menyadi. Bela enggau kiruh nyendia kediri empu baka begaga kai tuak utai bukai mega utai ke dempa laban ke ka bejadi ke pengawa iya ke bebelah pinang enggau indu ke tuju ati. Pia ku jaku orang nang nadai mantah laban ngira iya ketuai. Nya alai nyu genap pintu orang dah ke ba rumah panjai nya sama-sama mega ngaga tuak kediri empu. Orang ke nengkira ke utai ke dempa bukai, manuk, babi mega bisi endang udah disediaka enti bisi ngambi temuai ari rumah panjai bukai pia deh ku jaku. Nyu beduruk mega. Bala sida ke indu sama bela betutuk ke tepung. Ambi ke bisi ke dempa orang. Tepung nya mega ditanak sida ke penganan baka sarang semut, penganan chap utai bukai nya tadi dah. Nya meh orang ke lelaki mega sama bela ngasu begiga ke jelu belah babas ngambi ke bisi ke salai ke dikasam pia ku jaku laban tuai kitai. Ukai orang bukai endang tau orang ke dikarap ke megai pendiau kitai ba rumah panjai tu enda tau enda diintu enggau rami besai pia ku jaku aa. Huh. Manah enda aku orang enggau iya menyadi laban iya tu manah ati ngempung bala sida serumah. Orang ari rumah panjai ke bukai mega kadang-kadang bisi datai nyenguk pengawa sida ke serumah nya dah sama bela serumba enggau sida berintu ke utai. Nganti maya nganti hari aja. Orang ke diau ba batang ai nya sama nya kena ambi ngabang memagang ga kena ku jerita. Nya alai sida ke sepiak ke semak sama bela betulung. Udah tembu pengawa pulai mega orang lemai nganti hari ke patut. Nya meh sama rambau mega sida balan serumah nyediaka gawai. Pia mega sida di sebayan pen kiruh diri ga beratika penyadi gawai nya. Kenu ku jerita nya. Enda disadang enda disangka orang ari Sebayan meratika pengawa ke ka disambut sida balan nyaring tu. Opo pia ku jerita ke padah ke menyadi. Endang tu udah ditengkilun ke raja ke ari Sebayan nyin pengawa tudah balan nyaring. Iya kati ku dah. Ga balan nyaring tu beberita ngembuan pengering enggau penemu iya empu. Nya meh Raja Sebayan kenu ko cherita bansa Kenyah tu tadi. Bisi ninga nya Raja Sebayan bisi ninga iya ke benama Lenjut Iyut tu tadi. Ninga rita tudah balan nyaring ke ka bebini jadi enggau indu ke chukup iya pemajik. Nya ke ngasuh Lenjut Iyut tu tadi Raja Sebayan mega naruh ati. Deka ke bini tudah balan nyaring. Nya mih iya menyadi ada ngipa iya. Berati ke penyadi gawai sida balan nyaring. Tudah bungan tu ukai anchi-anchi pemajik bungan nya tadi. Nya ke ngasuh Raja Sebayan tu nengkila ke pengawa balan nyaring. Nya alai timpuh pun udah chukup gawai pan lalu dipenyadi. Tumu pagi nya bala pengabang ari rumah bukai ne. Keda ambi datai mupuk ngelawa rumah panjai nya. Ooh sampal sekeda menyadi sepintu bilik. Nembiak mit orang besai tuai semua datai memagang padah bala kitai pia ku jaku. Tudah bala nyaring ngasuh bala sida serumah ke rumpas nya tadi bepadah. Nadai dek sayau ku utai dempa. Enda tau bedinding-dinding melaki bini lebuh maya berami pia ku jaku tesau padah ke memagang sekayu ai. Huh. Nya alai ninga ke pengawa tuai rumah balan. Orang bukai mega nadai nangi datai. Nya meh sida balan serumah menyadi ada kiruh sida ngelalu ke pengabang ngagai ruai enggau bilik diri empu. Oh naka pemayuh orang amat nyu redat endur bala mensia ari ruai nyentuk ke kebilik ke. Depugu tanju mega baka nya empa pemayuh orang ke datai ngabang ngagai pengerami tudah balan ka jadi enggau bini iya. Oh nya meh semua tuai-tuai ba menua nya tadi begempuru nya ba ruai sida bungan empu. Huh nan meh ku agi. Nya meh apai enggau indai balan Seduai Bungan mega sama-sama bisi betunga enggau orang laban nya kenang Tagawai melah pinang seduai iya. Ga rambau nya orang bukai nadai ngereja pengawa enda ukai nya bangat temenyu baka gawai kitai ke diatu enda menyadi. Enda beserebak laban endang tak gawai ke melah pinang seduai iya aja nadai pengerami bukai. Nya alai tak neruju magang orang kia ka utai ke dempa chukup mayuh. Nya seduai pen lebuh ke chukup awak seduai ke patut munyi ku orang sama bela duduk laban ke ka diatur jadi tudah balan enggau bungan ti dipen pansut ga ari bilik. Lebuh seduai ke sama pansut ari bilik nya meh seduai sama ngena ngepan. Ni naka misi diri empu mah utai ke kena seduai iya. Enggi balan kenu ku jerita menyadi laban iya ke segi orang kering berani enda nemu ku agi utai ke kena iya. Em Duku endang tak selit tepunggung pia mega jari iya mega bepegai ke terabai. Em Sumpit mega endang tak mata sangkuh ba ujung sumpit iya. Pu nyemaka ka nurun ngayau tudah balan kenu ku jerita lebuh maya ka besanding enggau bini iya nya tadi. Huh. Bendar sida ai menyadi. Nya alai seduai lalu duduk ba atas tawak dua lebuan kendang ditaga ke endur seduai duduk. Nya alai seduai ke duduk tadi nunga orang ke tuai nya. Mayuh macham atur orang. Huh, tusah kitai menyadi ka ngenang nya. Nya alai ngenang tudah Raja Sebayan ke meratika pengawa orang ke bebelah pinang nya tadi. Nya meh iya menyadi. Amat enda nemu ku agi, amat tegatal ati iya. Huh. Tudah Raja Sebayan ke enda dikelala orang mega bisi datai Lebuh maya tudah Bungan enggau Balan tu ke ka bebelah pinang jadi diri melaki bini. Haa nya utai ke nyadi menyadi. Em Bah naka tu aja ko menyadi ba tusun keterubah nganti ko nyambung ba tusun kedua. Manah amat cherita tu. Nya alai mupuk dulu ko menyadi. Terima kasih.